Yes, of course, mukurikyeyo omu burango kandi Mukama abahe omugisha kureba ngu mutuningire Apex TV ever. Yes, egi ni Gospel Show hamwe n'omuheereza wawe Peterson MA kandi nitwenda kubasiima munonga kureba ngu butoosha nimugumaho mutakurugaho. Abantu abu ndiyo nimbagambiraho ba sebo na ba nyabo, turi omu kukora music analysis ninga shi abantu abayeshongwire ebyeshongoro bikakwatirira gospel music omu industry ya gospel ninga shi burengyerwa izooba yoona. Yes, ezi n'enyomyo omujungu eki arikweta pillar. Abu twabaire tuta mbwenu tutakabaireho, abamwe tutakazairwe n'abamwe tukiri bato, baayeshongora ebyeshongoro baihayo engiri, ekintu eki barikweta gospel music, ebyeshongoro by'engiri baakiihayo baakihitsya aha murembe ogu turiho eriizooba. N'abaingi abu murikureeba eriizooba, abu murikuteerera omu ngaro, barabire omu mikono y'aba bantu. So nibo turiyo nitubagambiraho kugira ngu ekintu kibe gye. Obu twaza kuhuumuramu twahendera tugambire ahari Mary Asiimwe. Niinyenda kugamba aha mukyara ondiijo nibamweta Feibe Ashaba. Feibe Ashaba n'omwana waitu waaha nainga shi n'omukyara orikuzaarwa omu Western Uganda, omurengye rw'eizooba aha omu Ankore, orikuruga Bubaare. Owaabo ni Bubaare, owaabo ni Bubaare hariya kandi nitusiima Mukama kureeba ngu akabaasa kuteeka aha murembe ogwo omukyara Feibe Ashaba akaraba omu ngaro za maama Mary Asiimwe. Yes, akaraba omu ngaro za maama Mary Asiimwe ku yaarugireyo immediately yaarugayo ekintu yaakiteera kyagyenda nikigyenda nimuhurira tindishwara okweshongora eiziina ryawe nk'ebyo n'ebindi byeshongoro byagyenda byagumaho. Kandi Ruhanga yaaguma naamwimutsya, naamukozesa ekindi kintu. Ka tuhuumuremu kakye, ngarukye n'endiijo mporogoma y'amaani omu gospel music. Yes of course mukurukyeyo kandi nabasiima okugumaho kandi mwebare butoosha kutukurata muka muka aha social media platforms zaitu kureba ngu ekintu kyaba gye. Nitwenda kugamba aha ndiijo mweshongozi of course abantu abu turiyo nitugambaho N'abantu abakwatiriire gospel music. Buri mweshongozi weena ou orikureeba hariho eriizooba otakakize myaka kinaana weena akaraba omu mikono y'aba bantu ninga shi aba nibo baamutemiire omusingye bakamuhitsya ahu ari eriizooba. Obu ori aho akabeegomba, yaabeegyeraho, yaagira ahu yaahika kurabira omu bantu aba. Nituza kugamba ahari Muzei Geoffrey Baingana. Muzei Geoffrey Baingana. N'omweshongozi murungi munonga orikweshongora ebyeshongoro biine message ninga shi by'obutumwa burungi kukucumita omunda okahurira wajunwa. Nitwenda kumusiima Geoffrey Bingana akaba ari omu ruharo barikutandika omu 97 okwo 98 n'okweyongyerayo akaba ari omu ruharo Good News Choir eyabaire erimu Julius Muhoozi kandi niwe yabaire nagyebembera Julius Muhoozi then hazamu ba Bingana n'abandi n'abandi baingi. Geoffrey Bingana naakora gye munonga, n'omwe omu beeshongozi in fact omu Burengyerwa-izooba abarikweshongora ekyeshongoro okahurira kyaba gye. Yes, nawe ni murungi munonga. Tuze ahari Jovia Matsiko. Jovia Matsiko n'omwe omu bakyara abaremiireho abatakurugaho. Akatandika kare munonga. Munonga munonga za aha YouTube channel otayipinge ebyeshongoro bye noija kubireeba. Bamweta Jovia Matsiko. N'omweshongozi murungi munonga omu bakazi abarikwetwaza gye kandi abarikuhabura akakwakiira nk'oku waija. Twenda kukusiima Jovia Matsiko yebare Mukama akuhereze omugisha kugumaho. Ngambe ahari Muzeeyi Baaba Steven. Muzeeyi Baaba Steven ogu n'enzaarwa ya Ntungamo. N'omushaija oshomire. Kandi ou Ruhanga ahaire omugisha omu bintu bingi munonga. Ya, akazaho Obungyereza, yaakurira ahantu haingi, yaakora ebintu bingi, kwonka gospel music gukaba guri omucwe gwe. According omu, omu, omu information ei nyine, n'omwe aha mushaija abaatrainingire abeeshongozi baingi abu turiyo nitugambaho eriizooba. Akakoraho Music Academy, yaakoraho Music Culture Troupe, na hati agiine, n'ebintu bingi munonga. So Muzeeyi Baaba Steven. Nitumusiima munonga ahabw'ekyo ekintu eki ariyo naakorera abantu baingi. Munyikirize, munyikirize nituza kureeba ekyeshongoro kya Muzei Baaba Steven, reero ku ndaagaruke ngarukye n'ondiijo mweshongozi nainga abandi beeshongozi, reero turikuza omu commercial break yaitu. Mwebare munonga. Tusiibe tweshongora butaremuura. Mundekye musiime buzima ebiro byona eego. Nyaguma musiime buzima ebiro byona eego. Nyaguma musiime buzima ebiro byona eego. Ninteekwa musiime ogwo muzaire eki yankoreire n'ekibonoomwe. Nyaguma musiime.